Guys, kembali ke channel Kembar Sophia. Hari ini kita mau tutorial bikin slime yang lembut ya guys ya. Dari ini piye. Nah ini warnanya terserah kalian ya. Ini clay namanya. Sebenarnya aji kok. Enggak, Krim mau coba, enggak. Kita coba ya guys ya. Warna merah ini kok air kedua. Warna merah tok air. Coba nih. Ini yang sudah jadi ya. Nanti itu jadinya ojo jadi campur dikit. Ini dewi-dewi dikit air. Kenapa kan dari kono? Kan orang kan dari ini. Enggak. Apa? Sisi jaring ku tadi nih akeh. Ya guys ya, sini. Ojo iku kurang tadi. Kurang kate dianu to. Iya. Sebelum jadi. Sama air. Maaf ya guys ya, ini campur bahasa Jawa sama Inggris. Arigato. Ini belum, masih kita uleni aja guys ya, sampai aku mau uleni dulu ya. Bye. Padahal dikit bye. Buka. Nah ini guys mau diuleni sama Ovi. Kita buat yang kuning dulu. Soalnya ini masih real. Ini soalnya claynya. Ini clay kita tabur. Nanti kita teng kasih sabun cair. Sisi sama air 5 mili 60 mili ya katanya 6 mili ya guys ya. Jadi aku tadi ini orang penak. Khusus. Tak ulangin dulu ya guys, 1 jam. Bye. Yaudah ya, ini tak ulangin dulu sampai nanti. Jangan lupa like, comment, subscribe. Bye.